Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáing cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 17 tarík, 1 mac, 2026. Toi yiánttu de asé onora beca beci video ókkol, link ókkol anódde dehá zar ICJ babote. Bormar mazé de asé ziín, Bormar ek zalem ókkole de asé ziín hearing gorér, iínor babote onora link ókkol, video ókkol anór de asé fusár asár loódde dehá zar. Toi mor Ruáingga zati báiyain, hás gorí sinta gorá noforibó. Incáallah, biiznillah, Ruáingga zati, Ruáingga koum zita. Ziti giyé de yián incáallah mani loiba, Allattú de asé dua goró. Kiyólla zedin de asé añárar Gambiyar ukil, Holi Hókor de asé ukilor dhái, ibáye ziín niki Bormaye zedin añáráre zulúm gorí aiccé, 1952 óite dóriyoré, ek kuttúloti zedin goijjé, iín de asé beggín jinosaid goijjé dé. Añárar koumoré fúraibólla pelaning goríyoré. Toi étolla bóli ar Ruáingga zati hoóde íba Bormar decótte accíl de yián sóbut, Bormar decót zeto dóilla hóbor, zeto dóilla kitafor mazé accíl, endilla Briticor de asé dayarir mazé accíl, endilla de asé Fransor de asé uggúa maheror dayarir mazé lekkíl, iín beggín de asé sóbutor sáte beggín Gambiyaye tuillé. Iín lofélonor Ruáingga koumoré, ki nam hoóde, decóitta kaárottú baikat gorí felon, rimuf gorí felon, ar de asé Ruáingga koumoré hókumotor mazé nolon, hókumotottú zuín aiccíl iínoré basí felon, fúrai felon, ar Ruáingga koumoré pelaning gorí gorí zetobar mari mari, haçi haçi, ek kuttúloti zedin goijjé añáráre, iín beggín de asé jinosaidor pelaning loiyóre Min Aung Hlainge banaiyé dé. Jinosaidor pelaning iín loiyóre goijjé dé, yián de asé sóbutor sáte beggín pec goijjé. Endilla aró duniyait de asé ziín intarnecenal midiya asé, ítarar sóbut ókkol loiyóre pec goijjé. Endilla video, foto iín loiyóre pec goijjé. Endilla IIMM, endilla FMM, endilla ziín niki dhoóñr dhoóñr de asé, UN ot de asé, zimmadar ókkol asé, ítarar riport ore de asé hoóde ICJ kuthor mazé pec goijjé. Toi ICJ kuth hoóde yián duniyair mazé ahéri dorojar, hái levelor, uoror dorojar kuth, añárar Ruáingga hotá tiriya. Toi beggín edin pec gorónor baawujud yó, onoráre buzáibolla abar mumikká za foijjé dua. Toi endilla onora gella hailla fúinno, macállah, añárar Ruáinggar ektivist Tun King, ar de asé endilla Nay Soe Ling, añárar bái dunuwa ki cúndor goríyoré BBC midiyaré ICJ kuthor muúntu de asé cúndor goríyoré, ki cúndor gorí juab diyé, sual ziín goijjé, iín loi ki cúndor goríyoré zendilla ICJ kuthor mazé diyé, endilla gorí juab diyé. Toi íta BBC midiya hoóde íba Bormar fura decóitta saá de uggúa midiya. Onoráre gella hailla muúntu link tuli dilam. Toi bout zone bout dhoilla galagali gorér, komanor mazé bout zone bout dhoilla lekér, iínor age aññí onoráre hoói, Ruáingga zati barbar de asé BBC midiyaye foila sátor mazé sualor cúrur mazé ki goijjé? Hoóde ARSAr babote óiye de yián de asé, fólanaye hoóde asé na, einla hoór, einla hoór hoiyór hoiyé, yiánolla bóli jinosaid óiye de né, keén de, endilla lamba sida goríyoré sualore goijjé. Toi endilla de asé Kofi Annanor komicon, Kofi Annanor komiconor babote de asé añárar, ki nam hoóde, yar age onora fúinno, zibá añárar MP Shwe Maung asé, íte de asé, bidiyore de asé, yar age Kofi Annanor komiconore hondilla goijjíl de, hondilla bon gorí dil de, hondilla gorí dil de, Min Aung Hlainge, yiánor babote yó de asé, añárar MP Shwe Maung yar age onora Facebookor mazé íbaye share goijjé de, retweet, abar wafes share goríyoré koumor muúntu koumor social mediar mazé boggúla duñraiyé de onora deikkó. Yiánor sóbut faila. Endilla ARSAr babote zotto hoiyé, Kofi Annan komiconor babote zotto BBC midiyaye sual goijjé, ítara ki hoiyé de? Hoóde Bormar hókumote ARSAr nam uddá no lo, macállah, añárar de asé ektivist ókkol. yíanor mazé mui beci kúci óiyum. Kiyólla duniyar ziín niki international lawyer ókkol asé, ítara yó hoódde ki, e ARSA hoóde íba komzur, kessú hátor hátiyar banaiyóre, longi loiyóre, mani longi findi gus diyóre de asé, laçi ódde dol loiyóre de asé, military 30 añáti hámla goijjé buli hoiyóre ziín bokuwas Bormar midiyattú félaiyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré de asé maribólla endilla gorí Ruáingga koumoré ekkuare háli goríyoré sáf gora noforé. Iínoré de asé asté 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 fúrai faittó Bormar hókumote saitó buli. Kintu Bormar hókumotor mein moksód tattún kúrang asé nái, etu cúru goijjé de Ruáingga zatiré fúraibólla. Endilla hoiyóre kúb cúndor goríyoré ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon, onoráre baiththá gorí félaidde hotáre. Añára Nesol Yongodde Thungking sáfe duní zone cúndor goríyoré ebbere zuab diyé. Yíanor mazé Borma koumor matár mazé, Bormar military ókkolor matát oin dórai diyé fani. Ebar gella hailla 16 taríkor mazé Bormar military de asé zibá dhái asé, ki nam hoó de, uggúa fusaror dóilla dóijje ukil, ar duwá de asé ólubanor dóilla, uggúa maiyafua, duwá morotfua riya. Te ítara duní zone hotá gella hailla hearing diyé de fúnilam. Barbar ki hoór, etor ekkán international onoráre iín beggín uldha zaiyóre kiyólla hoiyé de, etor ekkán kuthor muúntu hoódde ki, Gembiyaye zedún niki mamala diyé genocide or babote, iín de asé beggín fact. Honó sóbut sára hotá, direct hoódde. Iínoré de asé añára inkar gorí, iín mani nofaijjúm. Mani gúrai garai hotá hoilde yían. Baade bad baki. Ebar aró só, onorá MRTV r mazé, ziín niki óde Bormar hearing diyé iín MRTV e cúndor gorí ekkuare lekíyore hóboror banai félaiyé. Ódode Ruáingga koumoré NVC card, zendilla niki yar age rare beçiaindóre loigiyé ainné, rare beçiaindóre loigiyé ainné, honó dam sára, honó kodor sára, honó hók sára. Zendilla yar age refugee loigiyé de ainné, haitté maijjé loigiyé ainné, zendilla goijjé, ódode bóle endilla goríbolla ítara program goijjé. Iín ICJ court ore hoódde. Hóde añára China loi, Bangladesh loi añára miliyóre de asé iín program goijjí, hóde muúntu korona ói giyé goi. Yíanolla 2 bosór foijjonto giyé goi. Baade muúntu busal giyé, muúntu boiyar baiyé, iínolla giyé goi, iínolla bóli hóde añára aní nofaridde, añára de asé íba aníbolla planning gorír. Ar hóde ziín niki Ruáingga bóli hoiyóre hoór, iín de asé honó sóbut sára. Ettór becórom Borma, ettór zalem. Ruáingga koumoré genocide keéngorí goijjé dé, iíno sóbutor sáte Gembiyaye di félaiyé. Ruáingga koumoré genocide or planning hoóñttu banaiyé dé, hoóñttu óti cúru goijjé dé, ARSA lla bóli noó. Ruáingga koumoré mariyóre fúraibálla planning goijjé dé, 1952 óite dóri cúru goijjé dé, ekkuare Ruáingga koumoré basí félaidde. Salonot diyóre, endilla gorí fúrar. Iín beggín sóbut fottor sáte di baade yó hoódde, Bormaye hóde iín aháde beggín mani golot hóbor, honó sóbut sára añáráttu hóde sóbut asé, hóde ítara honó Ruáingga añárár decót noó yó, baade de asé ítararé Ruáingga dhakibálla bóli añáráttu de asé Gembiyaye mager, hórat mager de niki Gembiyaye? Court ore de asé, Gembiyaye de asé, request goijjé, ítararé de asé Ruáingga hoi mani loibolla. Hóde añára ítararé giya decítta hoi mani faijjum de, NVC card dóra foribó age. Hóde hóde kaháni agor gua. Iín ICJ court ore hoódde hotá yían onoráre baiththá baiththá mein mein hoóidde riya. Toi hóde hóde NVC card dóriyóre age zendilla niki hóde añára loigiyé endilla hóde ítararé dóra, ítarattu dóra foribó, dóri baade ítarar hóde sunzeng gorí hóde naingensa siza ere kepora diyum de hóde. Hotá buijjó né? Ruáingga noó, iín de asé honó sóbut sára hotá. Ar de asé hóde IIMMA, endilla FMA, FFMA de asé ziín report diyé, iín de asé bilkúl bokuwas. Iínoré añára kobul nogorí, nomani hódde. Iín UN or ahéri dorozar ki reporter, media. Hotá buijjó né? Iín bóle nomane, iín kobul nogoré, honó sóbut sára hotá. Ódode iín hoódde. Étolla hoóidde mor Ruáingga zati báiyain, añára alhamdulillah, incáallah ziti giyí goi. Dua goijjó, ódode muúntu no 2-3 din hoar há hoibar asé, Bormaye iín hoibó de. Ki ítattú honó sóbut fottor kessú nái. Te muúntu de asé incáallah fúribo, onorá dekíba. Te ar dua goríba. Ar de asé zibá niki eggúa añárar, ki nam hóde, Bangla Ismail eggúa asé ya. Fan bese di bari. Te etún mani te hoçé gil goi, añí to aijjile mori giyé ulta aijjilam. Yián to abar gella hailla uçíyore de asé, ki nam hóde, pa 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 gorédde dehá zar. Keén iye Ismail Hakku fan besa no zan niki? Yián to fan besar mazé dab dóijjil. Fan besar tiañ zaga bo zagar mazé fadde daiyos goi. baade toón ekkán sári arekkánot giyós goi, ere fansuwari besor, toi iín bessé na. Toi tor dhoóñr bazi, añárar Rohingya koumor activist, Tun Kyi hoódde, Ne Sein Lwin e, ítara ki hoiyé iín sogói hane no fúnos né ki? Toi ere koumor bazarot WhatsApp group or mazé aiyére kunasibi dóri ARSA r duara iín óiye dé, ó begairotor fua begairot. ARSA r duara ICJ court or mazé, ICJ court or mazé, ICJ court or mazé asé, Argentina court or mazé case uri faijjé dé begairotor fua. Yar age tomman neke giya Bormar military hókumote hobar haitté, hobar maijjé, hobar golaiyé, hobar niyalaiyé Rohingya koumore. Ya tomman nek honnúa tuli faijjíl court or mazé case? Ya tomman nek ARSA zibá niki asé, íbaye planning iín gorónor duara, íbaye iín gorónor duara dase aziya international court e Rohingyar babote dase Bormar hókumotore rasta rasta señsai faredde. Rohingyar kualor mazé gila futte dé, ARSA uiththé dé tolla bóli. ARSA gus diyóre dase dol ói súri loiyóre gáñthire hámla goijjé dé yíanolla bóli, aziya mamela duniyar muúntu aái faijjé dé. Noóite yar age tuáñrare boyanor mazé hoiyé dé no né? Benar mazé cítkale uin dóra diyére dé, uin no nifíbolla, uin faibolla hár thaimor mazé. Raittiya gúci gúci zole, abar din ailé mottor, boiyar bailé mottor, bena hoóde íba búm búm zole. Yíaye Rohingya koumor funor mazé benar dóilla gorí uin dóra diyé dé, 1952 or mazé begairotor fua. Ere mazé mazé uin dóre dé, din ailé mottor, boiyar bailé íba ki Rohingya koumore haçe mare beci gorí, baade Bangladec far gorai de. Abar loiza, abar loiza, funor mazé gúcai gúcai uin zolaba. Ó begairotor fua, hobar goijjé, hobar niyalaiyé, hobar genocide goijjé Rohingya koumore hísab zanon né? Tor baf, añárar boro bái Tun Kyi, añárar dase bái, boro bái Ne Sein Lwin e hoiyé dé hotá hín tuáñra cíki no faros? Ki English buzódde begairotor fua, Banglar mazé translate goríyore uçá, fong, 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 Borma deikkós né? ARSA r funor mazé lagai no dilé tottú ódde nagaiyattú cánti no lage né ki? Koume galali no goillé tuáñrattú cánti no lage né ki? Tuáñrar maa bafore koborottú tulí zena no goillé tuáñrattú cánti no lage né ki? Añára zedún activist asé Rohingya koumor, Europe or mazé ebar ICJ r court or boyanor babote, case or babote, zeto dóilla boyan diyé, hondilla cúndor gorí koume fosón goré de endilla gorí, zendilla niki court e dase ARSA re no tulí, ARSA r matá háte dase case yían uiththé de yían court e zani faijjé. ICJ court ot dase zibá niki añárar Rohingya ukilor dhái, Holi Hókor ukilor dhái, zibá niki team or zimmadar Arsalan Sulaiman zibá niki asé, íte yó zani faijjé, ARSA r duara aziya uçí ai faijjé de case ibá. Yar age ho bosór, óitto 4 bosór óiye de, óitto 4 bosóror mazé hobar zulum goijjé, hobar genocide goijjé, gorát accíl de no né? Honikka tulí aní faijjíla né? Bangla fori English or mazé maáni ba, English or translate Banglar mazé goríyore ba asé, maáni ba añára din loiyore de asé, ARSA r funor mazé giya lagodde né ki? ARSA ibá Rohingyar matát tac. Íbar duara aziya case uçí faijjé de, yían hoiccé na. Íbare honó court ot de asé no manedde no né, honó lawyer ot de íbar nam hoi no faredde kiyólla. Íbar loiyore goijjé de iín loi no to. Yar age Bormaye 1952 óite dóriyore Rohingyar funor mazé bena giya wa benar mazé uin lagai diyé fán goríyore genocide goredde, gúci, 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 gúci. Yalót ín no cúru goijjé de genocide. Counter terrorism kiyólla hoiyé de, Min Aung Hlaing ore. Yar age Ne Win ore. Ne Win e Ana Sing gorí 1962 óite dóriyore Rohingyar funor mazé de asé, abar foila to giya benar mazé dil de, uin, genocide or. Ne Win e giya 1962 or mazé baade Ana Sing gorí baade óite ekkuare gastel dali diyore, se giya wa añárar decor mazé serak zara de tel asé de, iín dali diyore diye genocide. Ín hoóra giyé né ki, yaloti goredde beggún yían hoódde hotá. Te abar ere tui nuwa goríyore de asé koumor bazaror mazé aiyére ARSA r duara ede hallar futala. Fan besor, fan bessé na uçá. Sunga sunga ella koumor galali fúnor. Ar uggúa zuwa giya wa Amerikar mazé bolod goru. Añárar decor mazé hodún giya wa cíba mac diyore bañdá de de hodún bolod goru nái, baade bañdá di baade de asé, hali doli de de talar mazé. Toi yá ede endilla bolod goru uggúa asé, uá Kiristanore Soidalimma. Baade endilla areggúa asé Nagaiya, areggúa tui aññí etodin táijilam de, tui mori giyós goi, koum ekka cánti óibo, en táijilam. Toi yá to tui abar zinda óiye de dahá zar. Allar waste ekka fan bes né, fan suwari bes né. Zaga bozagattú dáiyore de asé, mikká zaiyore luwai táikkes né, ére fan bessé na. Abar kiyólla abas niyolor, koume ehón cúru no goríbo toré loi. Etolla gom ói zaibólla kucíc gossó na. Koumor galali no fúniyo na tuáñra. Nizam mari táko na. Tuáñrar oukat ziyán asé, oukat mutafek táko na. Ze zeddúror oukator manúic eddúrot táko na. Zeçé teçé ekká théng golai do. Oukat asé de Ruáingar ektivist ókkolóttu, ítara ki cúndor gorí koumoré bácon diyóre, buz diyóre aiyér. E tuáñra tinnúa bolod goru asó diya, e tinnúa bolod goru de asé, ín ki nam hoó de, añárar decór mazé endilla théra hodún bolod goru táke de, baricá de asé, nomai no fare de, alos ói no fare, gañtto mari no fare de, hodún bolod goru táke. Ínoré de asé, endilla dekkí de, fanir fúañr mazé endilla, mani, ekken faní asé de, eddur mazé, fanir mazé uggúa kúñça gari fúañr mazé din diya hána no di, ére bandiyére doma de bóle. Toi yá de asé, tuáñrare endilla goríyére, fanir mazé kúñça uggúa gañriyére bandiyára foittó. Baade uzu ita dekíya, bolod goru hoó de íbare honódin kitab foráile, waz nosiyot goillé, zeilla niki sóolore kitab foráiye faniriya. Toi iín de asé tuáñrare noóibo nosiyote. Hétolla hoóidde, tarfore yó musúlman Ruáinga zati aiccíla hísabe, tuáñra Allar waste ekká nizam mariyóre boói táko na. Tuáñrar ziyán ham asé, yían goró na. Koumoré ekká thencon nodiyó na. Koume acá ummid gorí táikke de ICJ kuthor bisarolla. Arekkán mein hotá mor Ruáinga zati báiyain. Yar age ICJ kuthor mazé kes cúru goijjíl de ottór mazé Bangladecór kemottu hoto cúndor goríyóre sapot gorí dhoilla bodhoilla vidiyo ókkol banai ICJ kuthoré sapot gorá baade de asé Gembiyar ukil ókkoloré sapot gorá hoto dhoilla de asé tuáñra demonstration gorí vidiyo ókkol niyalaila kemor mazé. Ebaror mazé añára kes ziti de alhamdulillah dahá zar cótor mazé 99% añára ziti de yían dahá zar. Gembiyar ukile hondilla gorí kucíc gorér. Te ebaror mazé añárar kemor mazé, ziíne niki añára jenosaid háiyi beggún kemor mazé. Te añárar hókolla bóli añára bisar di ICJ kuthor mazé. Te e thaimor mazé añára de asé ziín Mog bagiye thiañ foicá di Bangladecór kemor mazé bol kéla diyé, zenar addahána banai diyé, iín loiyóre añára fori táikki, ICJ kuthor babote honó demonstration, honókkan de asé vidiyor muúntu manúic sang sang boiyóre ICJ kuthor de asé lawyer ókkole lor, ki nam hoó de añárálla bóli mukabela goré de iínor mazé sapot gorá, zeilla niki bol kéla saá de maincé sapot goré de iín duniyar muúntu vidiyo tuli ané de no, televisionor mazé saá de iín. Bol kéla ókkolottu dekíle kúci lage faneri. Yá yó de asé ICJ kuthor mazé añárálla de asé lawyer ókkole loriyóre Ruáinga koumoré jenosaid goijjé de iínor babote mori zargói. Zan di félar de hotá endilla ham gorér. Añárar ektivist ókkole ham gorér, me ítara e fúañti zar, sapot gorér. Te aziyar añára ze koumoré, ze zatoré jenosaid goijjé undó beggún kemor mazé, añára de asé aziya honókkan vidiyo, honókkan demonstration gorá kemor mazé, ICJ kut zitibálla bóli añára entezar gorír, añára acá ummid gorír, añáráre jenosaid goijjé de, añára Arkanot zaibólla añára entezar gorír, añára de asé saáir óiyi, ICJ kute de asé añára Ruáinga zatilla sóiyi bisar goríbo, endilla hoiyóre acá ummid gorí endilla uggúa vidiyo uddá de asé ebaror mazé tuáñra niyalai no faror, óre kemor mazé bol kéla loiyóre, zenar adda loiyóre fori roiyó, bol kélar nam diyóre maiyafuain edde morotfuain de zenar adda kúille kemot. Iín loi tuáñra fori roiyó, duniyai dekíle tuáñra sép no felaibó, Ruáinga zati ibálla aziya fura duniyait de asé ahéri dorozar ziyán kut asé, yíanor mazé bisar soler. Ruáinga zati úne kessúye bol kélar, ar kessúye hoicca maiyafuain edde hoicca morotfuain de asé óre giya uwa Bangla hotár mazé hoó de bálubacá, hoó de bálubacá solar. Iínor decót de asé zaibolla honó sinta bábona uddá nái niki? Iínolla bóli añára aziya kuthor mazé engorí eto dhoilla perecani, eto dhoilla thencon loir. Koumi báiye de asé añáráre honó dhaháttu sapot, rifuzi ókkole, honó dhaháttu vidiyo, honó dhaháttu demonstration Gembiyalla gorédde, jastik faibolla, Borma zalem, hoto dhoilla hoiyóre de asé vidiyo ókkol niyalaita, ítarattú ká mane duwár mazé bol nuaitó né, zeilla niki bol kéla ókkolore uzor diyóre, abas diyóre vidiyo ókkol niyalai dile, ítarare dhak maille dhaháttu boiyóre, ítarattú hondilla cánti lage, hondilla bol aiyé. Te aziya de asé tuáñrar babot yar age ziyán fúnilam yían to borabor sóiyi. Ruáinga zati ibáre Mog bagiye thiañ diyóre bol kélar mazé lamai diyé, maiyafua edde morotfuaindóre giya burai gorár mazé lamai di félaiye. Ar de asé decór hók tuáinna no táibo en hoiyóre, yar age kessú kessú de asé kúla hala hóbor fúnilam, kola hala bare bare hóbor fúnilam. Indiya dahá zadde borabor sóiyi. Ruáinga zatir kes soler, eçé de asé kemor mazé moza solabar. ICJ kuthor babote báfibolla uddá thaim no far. Ettór ken begaret boni gilam mui añára. Ar ho bosór táite mone asé, kemot giya uwa talfalor tole, ek rumor mazé maa, zi, só, baf, fut, beggún, bou, fut, beggún loi fúañti neçar mazé ar ho bosór táiba? Arkanot zaibolla acá ummid nái niki? Duniyair mazé ar rifuzi nái? Ítara kélar né tuáñrar dhoilla bol kéla giya uwa, giya Kasal Alam World Cup kéla fán goríyore. Abba bala bol kélodde niki tuáñra? Tuáñrare de asé Mog Bormaye tuáñrar maa boinaindóre tuáñrar muúntu rep gorí, haçi, mari, furi, iín aijja ICJ kuthor mazé hoódde no né? Kuthor kazi ókkole hañdedde no né? Lawyer ókkole hoibar cóti hañdedde no né? Tuáñrar hotá iín fúni fúni, tuáñrattú iín foóraidde giyé goi. Kemor mazé de asé tuáñra aziya de asé ebbere, ki nam hoóde, nuwa de asé azad gorí, dec cánti goríyore, bol kélar tim loi, bol kélar maiyafuain loi, morotfuain loi, giya gorór, burai gorór, iínor mazé fori giyé goi. Yiánor mazé to Allaye tuáñrare to dóngco gorí dibo, Allah. Ar duniyai kuthé, duniyair maincé ki hoibo? Koum ibálla to aziya eçé kuthor mazé kes soler, koum ibá to eçé bol kéla loi de zena loiyore bizi ói giyé goi. Beci afsusor hotá no né, Rohingya zati ókkola. Aijjó ekkán video no, ekkán foto dekilam ebar mazé. Añára de asé kuthor mazé kes zitir, ore Rohingyattu hono hóbor do nai. Zunolla niki duniyaiye matá fol gorí zar goi. Bormare bul fani hábar. Beci begairot hotá no, no hode. Bormar ziba niki Kukulain ukilor timor zimmadar, timor ziba giyé, beça uggwá, beçi uggwá. Te mora yaite hoódde ki, ahérator mazé beggín to misá hotá hoila sátor loti, ahéra foijjonto beggín itarar ukil óite, itarar tim óite beggín to misái misá. No manibo, misái misá. Age zeilla goijjé endilla ariya. Toi ahérator mazé hoódde ki, hoóde ICJ court hoóde yián duniyat de asé, ekkán amran sunda asé, high levelor court. Toi añára de asé acá gorí de ki, hoóde courtor judge, zimmadare, duni torfor bisarare de asé cúndor gorí fúniyore, ki nam hoóde, bála goríyore de asé, ki nam hoóde, sóiyi torika loi ofan goríyore, añára bisar goríbo buli acá gorír. Toi endilla gorí ekka gorí midhai diyé, yián hoiyé de bála hotá. Ekka báfi sinti saiyóre, fuainna mikká ofan duni torfo. Toi ekka sai sutiyóre bisarore de asé fúnai dibo buli añára acá ummid gorír, goríbo buli. Endilla hoiyóre ekkán norom hotá yián hoiyé de, ar zedin hoiyé, kessú fúna no foribó mor Rohingya zati báiyain. Beggín uldha, hono kanune no lode endilla hotá ókkol beggín hoiyé diya. Ukil tinú aiyé, Kukulain Gandu aite, beggín uldha hotá. Hono sobut sára hotá, beggín banoti hotá. Buijjó né? Te endilla niya, te etolla hoidde dua gorí né, añára incállah añára bisar hámaka faiyum de yián acá. Bála hotá kiyólla hoiyé de Bormaye, hono gom ói giyé de no, ahéri zalem. Ódode zeilla niki agere ze kút dóri táikke, ódode kút íbar mazé. Toi dekér de ki, kuthor mazé, bisaror mazé, Borma hóri zaibo de yián sáf gorí ítara dekér. Kemon beggún elómdar giyé de un. Etolla buli faisalare borabor goríyore de asé, borabor ofan goríyore fúnai dibo buli acá gorí, lasottor mazé yián muda maillo diya. Hotá buijjó né? Etolla mor Rohingya zati báiyain, ítara zani faijjé, ítara ziín hotá hoór iín hono kuthé no loibo, hono sobut sára hotá, ódode Bangali Bangalire Bangali dhaker, baade Rohingya hono sobut nai, Bormar decót, edin sobut dahái baade yó. Te etolla ítara hári zaiboi, ar Rohingyare genocide goijjé de iín kúli kúli ekkottú loti beggín ainné, oitto 4 bosóror kaháni. Toi Borma hári zaibo de yián Bormaye hoi faijjé. Etolla eçé hodún Rohingya fotfori ókkole ziín niki fotfori feñçora, fot feñço duwa, luwa tuwa, zoloi toloi besode, íne, ín no besiyó na.